Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhang cóoror Ruáingga báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 12 tarík Novembor 2024. Te onorár muúntu de asé ekkán leká loi, ar ekkán de asé fotó loi rainnóm. Toi lekágan óiye de military Telegram channel or mazé leikké de hóbor, onorá sai faribá. Toi yíanor mazé lekédde, hóde zibá Akrempa Moksobung asé, ibá loiyóre Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre mukámukí óiyoré de asé, muúntu hoijjé deri edda edda, muúntu mukámukí óiyoré de asé, uggúa maramari óiye 11 tarík, 11 mac, 2024 or din. Farar nam óilde Moro Tongkiyerwa buli hoiyóre farar nam. Yíanor mazé. Toi yíanor mukabela óiye de íbar mazé tinnúa de asé gong Mok bagir jahannamor mazé foóñsai diyé, endilla hoiyóre leikké. Toi mor báiyain, yián ekkán onorá kúci óiyo, perecani noóiyo. Hár thaimor mazé toó Arkan Rohingya Salvation Army hóde íba Mok bagir loi hár zagar mazé mukabela gorér, ítarar torfóttu ekkáno nuhané. Te endilla añára fúnta fúnile fúnir, noóite endilla military aníle endilla fúnir diya. Toi yíanor mazé ekkán hoitó saidde, ziín niki añára Ruáinggar baiththá baiththá gorí hoiyúm, ziín niki Ruáinggar lidar ókkol, ekthibis ókkol, Ruáingga koumor hók nosoinna ókkol asé, ítara hóde, hóde ARSA hóde íba militaryr dalal. Endilla hoiyóre ítara hoó. ARSA hóde íba militaryr fallafua, endilla yó hoó hozun kessú maincé. Toi yad asé, yián hoitó saidde, zune endilla hoóde báiyain ókkol asó, ARSAre óiya noóiya elzam dode asó. Toi ya ARSA ki militaryr dalal, náki military hóde íba ARSAr dalal? Toi yáto dahá zadde ki military de asé, zibá niki asé hókumot, ibá ehón ki gorédde? ARSA hóde íbare ki gorédde? Follow gorédde. ARSA hóde íbare ustad manedde, endilla buzó na. Añárar hotár mazé hondilla gorí hoitám. Toi ARSAye ze honó zagar mazé mukabela goillé tulí ané de hone? Militaryye. Yián báfi sógoi doromoro cúndor gorí. Kiyólla hoi faróne? Tuáñráre hár thaimor mazé hoi habos loi edde holom loi rare beçi aindór dóilla no duñijjó, duñát bolano, ziín lage íin lo, bolola faáthi bano, zuron do, íbare sapót goró, eén hoidé kiyólla hoi faróne? Zattú bol asé, ítar git beggúne gaibó de. Ya zettó ARSAttú duñát bol asé de yían militaryye zani faijjé, ya militaryr git, ARSAr git militaryye gaadde. ARSA hóde íbattú ya duñát bol asé de yían militaryye zani fare de, Arkanot asé de tálla, tuáñra zani no faribá, baáre asó de un. Te tálla ya ARSA hóde íbar git militaryye gaadde. Military hóde íba hókumot Mok bagire házir no beinna uñth goríyore faní hábar de íba military. Íba ya har git gaadde? Arkan Rohingya Salvation Armyr. Arkan Rohingya Salvation Armyr taarif gorédde. Ítara maijjé de yían, ítara tulí anon hoódde yían hotá cóñço noóto. Arkanor zominot zaisó na, har pawar hoddúr de yían buzí faribá, yá ekkán. Dusára nomboror mazé nisottú ekkán gurá amikká fotó diyé, yían onorá yó buzí faribá, yad gorá didde eri. Uún de asé, 1942 ottú dóri 2016 foijjónto Arkanor Thairan sá buli hoiyóre militaryr loi hoillar maar feçor báiyaindor dóilla gorí accíl uggúa zat, zat ó ítarar uggúa Buddhist, zibá niki Rakkain Mok asé íba ariya. Buzí faijjó né? 1942 óite 2016 foijjónto ítarar maar feçor cúddor bái zat ó uggúa accíl de boille Mok koum. Ítarar hálot aziya onorár muúntu ekkán gura gura, gura asé ekkán fotó di diya, example hísafe, yián saiyóre buzí faro fán. Ítarar hálotor aziya hondilla goijjé de hár zagat endilla ya. Endillar mazé ítara ki gorédde? Arkan Naingain tutong gorédde bóle, Rakkain Naingain, Mogor dec banadde. Te endilla gorí Mogor dec banadde ítara ya. Mok beggúnor hálot ehón endilla ói giyé goi. Hána hoçé, gór hoçé, nize hoi no fare, endilla ói giyé goi. Ítarar lidar ókkole honó attack gorér né? Añára aziya Mok bagir duara de asé, rastat aági goi de hoór né honó? Aró to rastat zaibó muúntu. Toóu yián hoór né honó, ítarar parliament member asé, ítarar dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, añára Ruáingga koumor lidar dóilla, bádumacá kutti kuñror dóilla lidar noó honó. Koriyar háñce háñce de asé, sáiya loiyé de éilla lidar no, Mog bagir gún lidar óilde orijinal lidar. Militeri hókumotor mazé tákiyóre ham goré de MP ókkol, éilla dhoóñr dhoóñr de asé, palimentor mazé táikke de MP ókkol, éilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé ítarattú. Íin uddú hará saport goré de Mog bagi hoó de íbaré. Hár woktór mazé Mog bagi hoó de íbar taarif goré de, Mog bagiré difens goré de, Mog bagiré basa de. Mog bagilla dhal bone de ítara sóiyi lidar zun asé. Kintu añárar gún lidar ó hondilla, Bádor Maccá Kutti Kuñri ar górot zaiyóre sóo biya de endilla ya. Ar zonor háñcor mazé zaiyóre sóo biya de, mani sára loi goi de endilla hodún lidare ki goré? Hoó de añárar zibá ARSA asé, íbaré koume saport no goré, añára saport no gorí, íba hóraf. Íba hoó de koumolla giyan, íbar duara hoó de añárar duniya mani Rohingya koume loi giyé de, hár thaimor mazé éilla ór hoó. Ín beci córmor hotá. Hon hoddúr laikká manúic ki hotá hoór yían hoibár agottú báfi saá foribó. Yíano báfa foribó de ki aññí ze hotágan hoóir, aññí e hotár laikká né, aññí e hámman gorí faijjúm né, aññí ínor laikká manúic né. Aññí eggúa foriyar háñcor mazé kutti kuñror dhílla sára loiyé de manúic, añáre ki faiyé Arkanor zuún néki sóiyi Ruáingga asé ítararé ethék goríbolla de elzam lagaibólla. Iín buzé de maincóre honó yad gorá diya noforé. Hári zouk, toi yián hoitó saidde, Mog koum íba, ítara zibá néki ekkán thaim accíl, din accíl, din íba ki óigiyoi de, Arkanottú fúrai giyói de, Mog koumor din íba fúrai giyói goi, yar Ruáingar din aiccé de, yián buzí loiyó. Toi édin na militeri de asé, Mog bagi ókkole, Mog koum ókkole buzí faribálla bóli ekkán lamba gorí statement leikké. Ér ekkán gura mikká añárálla hamot aiyé de ekkán hotá leikké. Yián ítararé hoiyé, kintu añárálla hamot aibóu. Militeri Mog koumoré uskar de. Hoódde tuáñra loi añára loi zato uggúa, dustó óiyo, egan aiyó. Ehón hoóde thaimor uore hoóde zibá añárar ducmon accíl duni fathir, íba hoóde añárar dustó óigiyoi goi. Ín icára hoikká maijjé de hoi faro né? Ruáingga musolman zibá asé, íbar ikká maijjé de icára, buzí lo. Toi yíaiyó hoitó saidde mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá ehón dustó haré banor, ducmon haré banor, iín buzí tuzí farór né? Siyasi, polosi zeto dóilla asé, polotik zeto dóilla kéla asé, iín beggín kélaite Arkanor zobinot zibá néki rasta asé, soledde asé, ibá loiyóre sola foribó siyasi. Yurufor siyasot loiyóre zodi Arkanor mazé solaibólla soódde óigile iín naháçibo. Oinno decór siyasot loi zodi, Bormar siyasot loi zodi milaibólla soódde óigile ibá naháçibo, tuáñr polosi fél zaibó goi. Arkanor polosi luwa foribó. Hók tuwa foredde óigile Arkanot za foribó, baár decót tái tuwaile noóibo. Zeilla néki fool uggúattu Ingilícor mazé, hístorir mazé leká asé de, fool uggúattu cúnar uñçí añzi giyé de góror mazé añdárot. Añárar decór mazé átina hoó de, átinar mazé añzi giyé de. Toi íte añdár zotto uñçí añzi giyé de, átinar mazé tuar goi de hoçé, rastar mazé bel uiththé de éçe zaiyóre. Te ezzone fusár lodde, hoóde tui eçé ki tuadde, hoóde añáttu uggúa uñçí añzi giyé goi. Átinar mazé añár górot, tui hoóde eçé tuaidde. Tui hoóde endilla ekka hotá uçá uñçí aijjé de ar tor átinar mazé tuadde hoóde eçé rastar mazé, belor mazé, hoóde eçé átinar mazé añdár. Toi yó Ruáingga koumor zuúne néki hók tuadde asó, úñ loiyóre, e foglaiyaré loi tuáñra loi honó beckom teckom honó asé né, yiáno maf di saiyó. Yakkán. Ar kessú mor Ruáingga báiyain ókkol, namó nohoóir, faraiyó nohoóir, zagaiyó nohoóir. Bazaror mazé zai, sínaré kúli, koumoré zulúm gorór ripot asé. Baade koume kessúye fusár loiyóre, tuáñra endilla gorí kiyá Mogor pawar loiyóre zulúm gorór? Hoóde añára zibá néki hoóde Filistinor Israil deikkór ná, Filistini musolman ókkolóre zulúm goré dé, hoóde añáráre buzíbi dé añára Israil. Koumoré endilla gorí zulúm goijjón dé, añáráttu pawar asé dé. Yían de asé bazaror maincór muúntu sínaré kúliyóre hoiyé dé hotá kessú maincé eriya. Toi zeúne hoiyó, úne monot rakíba. Allaye ki honódin bisar nogoríbo né? Allah Rahámanur Rohím no né? Mozulumoré zulúm goródde, Allaye hámaká bisar goríbo toó. Yiáno no tháijjo dé ki, Arkanot zuún asó, Mog bagilloi dalali gorór, Moge tuáñráre basaibóu, tuáñráre sóoñlibóu, yián honódin monot nogoríba, honódin yián monot demakot ailé yián niyalai félaibá. Kiyólla, zeibáye néki Arkanor mazé Mog bagir mein mein dalali goijjé dé manúic ún, zeún asé, únoré dode Mog bagiye duniyaittú fúrai félaiyé. Yián kitafor mazé lekíyore rakí faribá. Sóbuto hóborottú loiyóre saái faribá. Mog bagi zuúne dalali goijjé, únoré dode thaimor uore Mog bagittú naháçile mottor asté gorí fúrai féle. Zendilla néki añára fúnni dé ki Bangladecór mazé Hattar giya karun ze banail bóle, elektrik ze banail, ze toiyar goijjíl, ítare bóle mari félaiye, kiyólla éinle areggúa banaiya no uçé fán. Toi yá yó tuáñráre zibá Mog bagi fagaiya gulá banaiyé, tuáñráre thaimor uore no háçile mottor azzone estemal gorí no faribólla, tuáñráre aste gorí fúra felé de yían añára hár zagar mazé dekíyore aiyír. Yíano monot rakíba. Arekkán hotá yíano kiyal goríba de, ze zagat tuáñra zulúm gorór, zaga ínor hókdar añára yó. Zaga ínor morotfuain añára yó así. Tuáñra ze maincóre zulúm gorór, ín añárár egana guccí, añárár faijja, añárár decóitta, añárár elekayi báiyain ókkol ziínoré zulúm gorór. Yíano kiyal goríba. Manúic zuún Arkanor mazé asé, zuúnoré zulúm goródde manúic zuún asé. Zulúm goróiya ókkol no, zulúm goródde zuún manúic asé, únor egana guccí farailla decóitta asé dé, yíano kiyal goríba. Eén no tháriba de ki úde tuáñra morotfuain, añára Mog bagir loi mili faijjí, Mog bagi añáráre bukot loiyé hísabe añáráre honíkka bukottú dase loiyóre kessú gorí no faribó, yíano kiyal no goríba de ki no faribó de yían. No fare de morotfuaindólla honó ham nái, yíano monot rakíba. Eén monot no goríba de ki ziíne Mog bagir dalali gorí zulúm goródde koumoré asó, namó zani, faraiyó zani, geramó zani, hon dóroníye dóijje dé yían uddá zani. Buijjó né? Te étalla húciyar ói zogói. Ziínoré zulúm goijjó únottú maf só. Azzonoré dase dalal dóriyoré maf saibólla kucíc yían no goríba. Zuúnoré zulúm gorór únottú maf saibá de. Sabí yó ítarar hátot, tala yó ítarar hátot. Maf saibá de, gom ói zaibólla, dhoore ze honókkan súrote maf saá forer, ítarattú saibá de. Ítara maf gorí diyé hoi duniyairé zanai dilé, éttor mazé yían maf óibo de. Ar honíkkattú maf no tuaibá. Toi buzí faijjó bóli acá gorí, zaré ze hotá zalla hoiyí, íte íte buzí loibá de. Assalamu alaikum.